يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال تعالى: وأحسنوا, дика де, йоах АллахӀа. إن الله يحب المحسنين, боккъал АллахӀ дика деш бараш безаш ва шоана. وإن الله لمع المحسنين, боккъал АллахӀ дика дешашца ва шоана, йоах Дала Къуръан чу. إن رحمة الله قريب من المحسنين, АллахӀа къахетам дика дечарна гарга ба шоана, йоах Дала Къуръан чу. وبشر المحسنين, дика хӀама дечаьрга кхаъ баккха, йоах Дала Къуръан чу. أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха вола АллахӀа дукха безаш бола нах наха дукха накъабоалараш ба шоана, наха дукха пайда бераш ба шоана. ГӀалгӀай меттала Къуръан дашар, Къуръан таржам дар, Къуръан маӀан белгалдар, АллахӀ везаре, Пайхамар везаре, дин дезаре, къам дезаре, мохк безаре, мотт безаре да. АллахӀа диканца бекхам болба укх балха къахьийгачарна а, дакъа мел лаьцачарна а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.